Binshɛɣu din niŋdi ŋɔ, di na mini pun niŋ. Dinzuɣu yɛlli ŋɔ maa mali dabiɛm pam. Dagbaŋ, Dagbaŋ, Dagbaŋ. Dagbaŋ mali dabiɛm pam. Luɣili ye, balim balim dunia lana nom ka tiŋ maa maa. Saɣim lana nom ka tiŋ maa ma dunia wumbila. Nyaŋ nam tooni nam lana nom ka tiŋ maa ma dunia balanda. Tiŋgbani zuɣusaa lana nom ka tiŋ maa ma A nam la biɛɣili yaa di niya, a daa lusumba biɛɣili yaa di niya, dunia balanda. A pintiri biɛɣili yaa di niya, a daa tani biɛɣili yaa di sani biɛɣini. A lari kari biɛli biɛɣili yaa di sani biɛɣini. A kpa nyɔbo biɛɣili yaa di niya, a suchɛbo biɛɣili yaa di niya. Nir yi vihira, di viɛli pam. Amaa nir yi lan vihi li ti yaɣi, di malila barina. Dagbaŋ, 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 Dagbaŋ mali dabiɛm pam. Yɛlli yɛn nyɛ ninsala, o kul yɛn lihirila yɛlli maa ka di kanna hal nti di o. Gbani ma ka yɛli o niriba maa polo ka chɛ o wɔɣu pam. O nyɔɣu maa di yɛlim ma ka yɛligi li ka di chaŋ ŋ-ŋɔ. Dagbaŋ mali dabiɛm pam. Dinzuɣu, di bi tu ni yi bɔri ninvuɣ kpiŋ ninvuɣ nɛma ni. Salin shɛli din chani ŋɔ maa, di mali dabiɛm pam. Hal ninkura mi lala dabiɛm ŋɔ maa yɛla, dina mi m-pun niŋ. Ti yɛlimi ni shɛtɔɣani kani. Ka shɛtɔɣani lee beni. Yi yaa ni kamina ni ti mali bɛ o yi daa puli ya yin bɔri binshɛli niŋ ya dini ka a daa zaŋ puli bɔbu mini sariga ka a daa zaŋ puli bɛ o to zaŋ tiba bin deei ban deei ni niŋ a ni bɔri shɛm ti a ŋɔ ŋuna bin deei fuɣi tiba to bi deei ma kuli ma Dini ka a mi daa zaŋ puli? A peto ka a daa zaŋ puli. To zaŋ tiba bin deei a a ni bɔri shɛm niŋ ya bɛ o to pirigi tiba. Zaŋ maa ka a daa puli ban ka a daa puli zaŋ tiba bin deei to chama bi deei maa yaa nyin dee ku kana ti puli ka a yobu niŋ di tumi ni a kana ti yo ŋun bala. Bɔɣa daa puli a bukaata daa maliya bɛ o zaŋ tili bin deei. Yɛli ka di zaŋ ŋun ŋuna naɣa bi kum mi nyin daa kana ti kum o n-saɣi o mi saɣi a ni la ka pum ka wali. Hey, binkɔbigu n-nyɛ a bee? A bi wumdi ni ŋmɛri hɔn maa? Ka a yi chaŋ puuni ka fulaannima ti yi a zuɣu n-chɛnchɛ ŋaha, a bi lan wumdi loori ni kumsi. Yaa bɔri ni n sɔŋ a ka a bahi paai chiyaama bee ka lala? Ti liɣiri kɔŋko m-biiri maa zuɣu binshɛɣu bi lahi biiri n zuɣu. N ku tooi zaŋ loori maa ŋme a ka di biigi n zuɣu, a wumya bee? Gbalisi ka n gari hal ti ku mali liɣiri m-pa pala zuɣu chani ŋɔ gba. Ti malila ti ni doli soli maa, ti ni ti soli, ti bi pa di zuɣu jɛrili ka a ni tam zuɣu jɛrili chani shɛm maa, a kahim kali. Ŋɔ ka tiŋkpan ni jɛrigi shɛm maa, yi ni ku mila saɣim gbaagbaagbaagba maa di dibu maa di ni nyɛ binshɛɣukam bɛ o. Goli shɛli Dagbamba ni zɔra, dini n-nyɛ Damba bilaa. Di malila aliheri zaɣ yindi ka din kpalim maa zaa pa aliheri. Lala dabisili aliheri zaɣ yindi maa mi, a yi tum aliheri tuma lala dabisili maa n-yi di zuɣu, dunia zaa ni wum a damli. Yuŋ n-zaya ŋɔ. Wuntaŋ ni n-zaya ŋɔ, asibaasi n-zaya ŋɔ. Di puuni dini ka Naawuni su, dini ka Shɛtɔɣani su, ka dini ka silimiinsi su. Lasiba, m bɔrila yuli shɛli yaa, n yaba yɛli ka di zani yiŋa. N yaba yɛli ka di zani yiŋa. Ŋahiba din sɔɣil o zuŋɔ bo? Zuŋɔ Monday, zuŋɔ Atani. Atani? Woi, ti malila kum sɔɣibu. A, nyama, a maani. A, a. A nyɛ man nama lana, man dunia lana, ka a yi tum birigi ka kana nti gbaagi n gbali ni. M bo taali chɛ paŋ, yi chɛ mi paŋa, ka muɣisigu shɛli ku lan paagi kuli mali wara. Di zuɣu yiɣisima, chɛma kumya! Gafaran yawa. Gafaran duuma. Gafaran duuma. Ba je kam zana. Come now, come now, come now, come now. Come now, come now. Yawa. N tiri. Yɛlimaŋli. Hai n dabili a yi kana a duuma sani a kpanimi kpanima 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 a duuma tiŋa n dabili nyɛ a kpanima tiŋa kpanima dab suŋ nyɛ a n naba gbaai to n wumda. Alaafee. Binshɛɣu shɛli mi m-muɣisi ma, ka m mi ni shee ka m baŋ yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛli. Ka bɛ yɛli ma, Ni yi yɛn nya yɛlimaŋli maa, ni shee ka m zaŋ li napɔŋ paai yɛli ka di zani yili. Ni n dunia m-bala, to na zanimi ni mani n-namda. Ka nam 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 nam. M bi teegi a yɛla nama ka yaɣa yina hal ti vu kurigu na nti zali kurigu ŋɔ m bi nam li. Bɔɣiri bɔri n dunia. Nyama nyini nam maa. Mani n nama. Mani. Ka bi lahi mi n yɛla ka n na beni. Ka a bi nam kurigu ŋɔ gba ka di beni. Ka kurigu ŋɔ beni. Bɔɣiri bɔri n dunia. N yaba. N Duuma. Loori. N Duuma. N Duuma. Mani. Loori n bala. Nissan V8. Mani n dali from Habɔ. Pa kurugu bala. Ka laa loori chɛra chɛra shɛba bini duhiri maa bala. For billions of cedis n bala maa. N yaba. N Duuma. N Duuma. Mani. A nyɛ ni ʒiya ŋɔ maa. Mali buni pam. Ee, buni mani n nam buni ka bihirili tiri ni bɔri shɛba. A nyɛ di nyɛ laɣifu di beni saa. Ee, n daba ka n chɛ ka bɛ ŋma laɣiri kaman mi tarili ni bɔri shɛm. Ka n dirili ni bɔri shɛm. Ka n tarili ni bɔri shɛm ka a diri a ni bɔri shɛm. Di nyɛ bindirigu yaa? Bindiri suma ni gahim shɛli din ka n dira. Ii mani n namli niŋ n dunia ni n daba dima. A nyɛ paɣa viɛla n gahindi ba mi ni bɔri shɛli. Mani n nam ba bahi na ni n daba zaŋ ban kum bɛ bukaata maani bɛ bukaata. A nya n goro yaa Naawuni zuɣu. Hey! Di gari so yili ŋɔ. N Duuma a zuɣu, yɛlima n Duuma a zuɣu. Mani n su dunia, mani n namda sola kari shɛli n pahila man ŋun bɔŋɔ. N nama maa n galisi, dini n-chɛ ka m bi lan mi yinim bambu ŋɔ yɛla. N nama maa galisimi. Yaba, a nya ni kali binyɛr shɛŋa Yɛlima n Duuma. N Duuma, a nya ni kali binyɛr shɛŋa zaŋ ti a maa zaa yaa? Di shɛli pala yɛlimuɣisirili zaŋ ti ma. N yu kɔni. Yɛli yiŋga m-mali ma muɣisigu, dini n-yihi ma ni yi shɛli maa, ka n chaŋ na hal ni kpe ŋɔ. N vihiya pam m-bɔri ni m baŋ yɛlimaŋli maa din nyɛ shɛli bee din be shɛli. M mi ka biɛhigu puuni ti ni ni mi shɛm biɛhisi dibayi m-beni, Dagban dɔhili ni alifahili. Alifahili. Bɔ n-nyɛ alifahili? Alifahili. Bɔ bala yaɣiri bɛ bɔ yuli bala. Naawuni yɛtɔɣa ka bɛ yɛra. Yan yɛlimi ya so ka shɛli polo pahila man ŋun bɔŋɔ, ka dama ŋɔ galisi ka shɛb pirigi n-lan n-doli so Dagbam gari ba mani, bɛ pirigi ma. Bɛ yɛlima mi yaa. Ni chɛ ka bɛ bahi ba ti ma. Bɛ yɛlima mi. Ka n yihi ba sulinsi ni. Shɛli ka n wum. Bɛ yɛlima mi yaa ni Naawuni beni. Mani. Ni ŋuni n-su tihi ni mɔri. Mani. Tiŋgbani ni saa zuɣu. Mani. Ŋuni n-su ti dibu. Mani. Ti nyubu. Mani. Ni ti vuhibu. Mani n-tuma ba. Mani niŋdili maa. Mani. Ban nama na. Ka lahi yɛlima yaa n-yaba. Ka lahi yɛlima yaa n-tuma. Bɛ yɛlima n-tuma. N-tɔ. Ni shintɔɣani gba beni. Ni buɣa ni di beni. Di beni. Ka n zaŋ n daariziki n-kpɛri n ni ka bɛ baŋ adiini maa ni Dagban dɔhili maa din tu ni nihi shɛli. Dama hali man bi dihi tabili ni alifanim maa ni yɛli ni Naawuni so beni maa gba beni. Amaa bɛ puhiri jiŋli pa Dagban ni bɔri ni n guli zaɣ yiŋga di puuni, dini n-tahi ma na kpe maa. Zuɣu m bɔrimi ni m baŋ Shɛyitɔani maa wula n-nyɛ o, o shiri beni? Wula ka o gba tumda? Buɣu su ŋuni gba n-su tihi ni mɔri bee wula ka o gba mi beni? Dini n-tahi ma na maa. To a bɔbi ma ni n nya Shɛyitɔani? Man bɔŋɔ, mani n-su tihi ni mɔri. Arizichi shɛli a ni yɛri la, mani m-pii li ti a. Bindiri shɛli a ni yɛri la, mani n-niŋ li ti a. A paɣ viɛla la, mani n-nam li, ban Shɛyitɔani man bala. M bi dihi a tabili. Ʒiri ka a ŋmari ma maa, dabo dabo la ni nya a. Din lihira maa, a kul nyɛla ninsala kaman ni nyɛ ninsal shɛm maa, ka a dira kaman ni diri shɛm maa, ka nyari binni kaman ni nyari shɛm maa. Hal n dihi tabili ni a gba mali bukaata ni paɣiba, a ku tooi su tiŋgbani mini saa zuɣu, a mi ku tooi su tihi ni mɔri. Hei, a birigiya, a birigiya, n yahi n sulinsi, n yahi n sulinsi. A yɛli ni n Duuma n-nyɛ a, a nyɛ mani. M malila liɣiri ka bo marafa ka di do n-guli li ŋun tilim ka n ŋme n-ku o, ka zaŋ liɣiri maa ya niŋ di ni bɔri binshɛɣu, ka bɔri ni m baŋ ŋuni ti ma liɣiri maa, ŋuni ti ma nyɛvili. Mani n-ti a. N lihiri ma pa nyin ti mali. A birigiya a yi n sulinsi ni n sujee be a zuɣu. N sujee be a zuɣu. To pumpɔŋɔ a baŋ ni a mali yiko shɛli n niŋgbuna ni ni chaŋ na nti kpuɣi n loori maa, nyin di chɛ ka di yiɣisi. Hal di yiɣisi yi tina, yi kuna, nyin chɛ ka man bundani ŋɔ ka n nya yɛlli soli. fon maa bi lan chana. O wa. Ti ni koolili ka di chani ka o bi kpuɣi maa lan ka o chana. Waashilu. Ba. Yiɣisim na. Boli maa paɣa naai la ti. Wa. Wula ka nyin nachin kurili ŋɔ nyɛ yi yidana, dama yi yidana pali na ʒiya ŋɔ, ka a ku yi a yiŋa daba ata zaa, nyin bi lan mali yiŋ maa dalila ni ka a yi maa sachiya suhila na zuɣu. Ka a kuli dɔɣi a bia ka o ti yi ka a bi mi o ni chaŋ ti be shɛm, ka a kɔɔlir o gba di bi chana. Eh? Mba, n nyɛ ŋɔ. Decision kpɛna. Naila. Naam. Na Mr. Abdallah chaŋ. M ba naa n-deei n suhu. Amin. Dali maa ni ka n daa ku ʒi kpe. Ka o yina chaŋ ti kpe o loori n-yi. M mi daa yaa je ni m buɣi o. Ka di niŋ m mini o zabili. Di zuɣu n daa bi tooi buɣi o ni o chani. Hali din dali maa gba n daa ti kooliri o mi ni m buɣi o deegi ʒiɛri laɣiri ka o bi kpuɣira. Naayila, yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, man mɔpaɣa pala ŋun ni tooi wum li. Ku mali ku wara, a wumya hoo? A mini nir ku tooi yɛn be duu ka o ti yina n-chaŋ n-yi hal ti kpe loori. Ka a ka yɛn zaŋ ti niŋ n-ti ninvuɣ so m be zaɣilan chani la, o ba beni m-beni o lee tu naani. M ma naan deei n suhigu. O ni daa yina chani maa, n daa mi ni o pun n-chɛbisiya mi ka chani. Din n-daa chɛ ka n daa bi yɛli o. A nya ŋɔ maa zaa, zaŋ o nachimba maa gba sani ka di yɛli, A yi mali paɣ ka ti yɛn yi n-gu o, ka di nyɛla a mini a ba ni a ma zaa m-be ʒili maa ni. Soli beni ni a yɛli a ba maa, To a yi bi yɛl o, to nyin yɛlim a ma maa. Hal o gba zaa ka a ku yɛl o, to nyin lee yɛlim a paɣ maa. Ka wula ka nyin nachimbil kurili ŋɔ ku be yili ni nti yina kpuɣi loori chaŋ? Zuŋɔ daba ata m-bala. Ti ni ʒiya ŋɔ maa, ya ka a be ka ti ʒiya ŋɔ? Hal yuŋ la, man nini bi sabi pɔbi hal ka biɛhiŋ ti niŋ. Dama m bi mi o ni be shɛm. A ni ŋɔ maa zaa zaɣ viɛlli m-bala. Mani ka ti daa wum ka yiɣisi zani. Wai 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 titi wai wai ya ayyina wai wai titi wai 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 wai. يتيمة آبائي الكرام تحجر الكلام في الحلق واكتفينا بدمعة يتيمة آبائي الكرام تحجر الكلام في الحلق واكتفينا بدمعة يتيمة بدمعة يتيمة بدمعة يتيمة بدمعة يتيمة N zo paɣa naa mɔɣuni. Baagana mɔɣuni n ti puha a bi saɣi ka di nyɛla a leei ma maa hali n ti ko ka vaagu yiŋ polo ka o wuhi ni doli nin polo di pa shɛli Naawuni ni o nam yiko puni ni baŋ tiŋ maa ni. البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر Adama kana ni bi ti jɛma ka a chɛ ka bi pum ka wali m bo nya ka sakurugu luna ka bi kɔŋ kpuɣi a dimba bɔŋɔ ka ti mali tira Adama kana ni bi ti jɛma ka a ni maai ka a chɛ ka bi ni maai ka sakurili luna ka bi kɔŋ kpuɣi ka bi ni maai ka puma pum ka wala wali ka a ti ba alaafee ka bi bɔri shɛli kam niŋ ka bi paɣaba dɔɣira ka bi nyari laɣafu dira a kɔbili puuni ka bi din kam niŋdi o maa zaa niŋda. Wuligeli ka di zani yiko lana ti yoona zuɣusaa ni tiŋlana nyin ka di zani. Bɔri kani! N chaŋla mɔɣuni nti nya lahiʒibisi. A mi a mi o yɛla bee a ʒi? Chaŋla mɔɣu ni nti nya lahaʒibisi. Lahaʒib bo? O nyɛla neen piɛla lana. Neen piɛla lana ni namda. Man na ʒi n-nam nira ka o be lala. Ka o yi kana n dunia ŋɔ ka bi mali ma saawara, ka n ka lahabali. Daba ŋɔ, Isimia doli dab paɣa ŋɔ n-chaŋ ti gbaai o na, ka m bɔh o ni n nya ŋun nam o ka o karita n dunia ŋɔ ka bi mali ma saawara. Di simya, gbaai ya na! Chɛli ti zuɣu. Ni namda, n ku namda, n na ku namda, ka na yɛn nam. N na bi nam lala nira, ka buɣu bɔri n dunia ŋɔ ka saawara kani. O yi paana ni nya nya nama lan bela luɣ shɛli polo namdi bee n-ko nyɛ nama lana nyɛ dunia lana, mani nyɛ sulinsi lana, man buɣili yɛligiri sani mani n-namda. O ni kana ka n ti chɛ ka o baŋ ni mani n-namda. Zuɣu biɛɣu lan maa bala, m busim lan maa ŋun bala. Zuɣu biɛɣu lan maa bala, m busim lan maa ŋun bala. Wula? Ti Duuma yi ni ti ka ti zaŋ a na. Yɛlimaŋli, ti Duuma n-tim ti ni a gbaag o. To di mi suɣilo n nyɛvili puuni bee n biɛhigu puuni m bi mi ka bɛ booni so Duuma m-pahila Naawuni. Zanimiya, bahimiya ŋɔ. To zaŋmiya ma ka ti chaŋ ka n ti nya yi Duuma maa o ni nyɛ ninvuɣ so. Chama. N dabili ŋɔ, wula ka a niŋ hali nti dan dunia ŋɔ ka di pa mani nama? Yaɣa yina nti dan dunia ŋɔ ka di pa mani nama. Yawa. Duuma. A yɛli yɛtɔɣa. Yɛlima Duuma. Di niŋ ma muɣisigu. Yɛlima Duuma. Yaa yɛlima Duuma. Duuma. Man yɛli ka di zani lana man m-bala man Duuma yɛli ka di zani yɛlima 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 wumda. Yɛtɔɣa gbaai ma nambɔɣu ka niŋ ma yoli ka niŋ ma yoli ni a ni zaŋ yɛtɔɣa shɛli zaŋ ma domi man bi mi ka n nyɛ dabili zaŋ kana a sani m pahila man mina zaasa ti nyɛla dab m mi ni kana ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ŋɔ m bi kamina chuuta niŋbu bee m bi kpɛmina chuuta niŋbu binshɛŋa din zaya ŋɔ maa zuɣu ka n Duuma nam ma ka ti ma di hankali ka ŋun nama n-ti ma di baŋsim. Fama ya ka ŋun nama. Ka n Duuma nam ma. Duuma ka shɛli pala man yɛli ka di zani lana. Duuma so bela luɣ shɛli polo m-pahi mani yɛli ka di zani lan zuɣu. Duuma bi so be luɣ shɛli polo, ŋuni n-ka ti booni Naawuni, n Duuma Naawuni. Ŋuni n-nyɛ Naawuni maa. Bɛ yɛr o yɛla, di niŋ ma nyaɣisim pam. Bɛ yɛr o yɛla ka m bi wumda mi bi nyar o. N niŋ suhupiɛlli ni a kana ŋɔ ni laɣim n dunia, ka a zaŋ ti chaŋ nti baŋ a Duuma maa. A ni yɛri so maa ni laɣim n dunia ŋɔ ka ti chaŋ ti baŋ o, a mi yi ko ti zaŋ chaŋ ni chɛ ka a baŋ ni Duuma ka shɛli polo m-pahila man ŋun bɔŋɔ ban yɛli ka di zani lala. Man buɣili yɛli ka di zani, mani n-nyɛ Duuma. Duuma lan ka shɛli. A di saɣi ti ma, ka wum ti ma, ka shɛli polo ka n di yɛn zaŋ ya chaŋ. N ku yɛn bela a ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni, ka zaŋ n Duuma Naawuni o ni nyɛ so n-zaŋ wuhi ya. Ayi, di ko niŋ man dunia ŋɔ n biɛ suŋ yi neei man dunia zaaha kanimi na nti jɛmdi ba, ka n chɛ ka bɛ chaŋ nti pubi ka wali. Naɣila a zaŋ ma chaŋ, a zaŋ m mini n dunia ka ti chaŋ ka n ti baŋ a Naawuni maa. Yaa Duuma maa ka ti ti baŋ o, a yi kɔŋ ti zaŋ chaŋ ni chɛ ka a baŋ ni mani n-namda, mani n-kura. Ni bɔri so ka o beni. A nya dunia ŋɔ so bi kpira, so bi gbaai dɔro. Yɛlimuɣisirili kaman dunia ŋɔ bɛ ni kul jɛmdi ma, ka n ni ka wumdi nyaɣisim. Dama ŋɔ zaŋya kpe n-ti lo n-lo n-zaŋ o sɔŋ, ka laɣim n dunia ŋɔ ka o zaŋ ti chaŋ. Ka ti ti baŋ n tɔɣim, dama man mi ka n ko nyɛ Duuma saha kpe. N ko nyɛ Duuma, chɛ ka a suhu doya. Mani n-namda, mani n-kura, a wumya, chɛ ka a suhu doya, kulima. Mr. Abla. Mr. Abla. Mr. Abla. Isma. Wula. N bɔra. Ha? N bɔra. Ka a chɛri ka biɛɣu sa neera. N ku tooi neei biɛɣu. Wula. Mr. Abla, wula ka a gariti n suhu shɛm maa? Wula. Abba. N ku be yili ŋɔ a bi puhiri jiŋli ka m manim zaŋdi n turi ma binshɛɣu kam zaa ku ni man ka bɛ mali yɛra a mi puhiri jiŋli maa ka di ŋmani kamani di yɛn bi yɛra nyin waa biɛɣu kam n zaŋ li mi n yiini yila niŋdi a tiba ni abba a yɛn ku ma mi. A yɛn yi a bee chɛbisi ma, di zaa sa di zaa nyɛla turi. Yɛltɔɣa kpiɔŋ ŋɔ zuɣu ka n gbihiri ka a neeri ma. Ninsal bi puhiri jiŋli taali nyɛ li. Biɛɣu kam a bi puhiri jiŋli ka bɛ mali li yɛri ma a yɛn yi a ku chɛbisi ma ka a ni be yili ŋɔ maa boli muɣisa. Di bi ŋmanila binshɛɣu shɛli ka n niŋ. N dila kpibisi liɣiri ka n tiligi mi kpaai jiŋli la fiisa luɣili la. Bɛ bi yɛn niŋ kpahi kum daadaka ka n deei di liɣiri maa di. Ka n tabili la gbala zuɣu suri kom ka ŋɔ suhu daribu nyɛ dini. A ni be yili ŋɔ maa bɛ di pooi ba. A bi dira, a bi nyura ka yuŋ na mini paai ka m bi gola. Ka saa ni niŋ ŋɔ ka a ku chɛ ma ka n gbihi a bi nya wari maa ka neeri ma. Paɣa ka bɛ yɛn ni o yɛn yi ŋun chɛbisi ma o yidana bɛ yɛn ni doo maa nyini suma bee mani suma. Isma yi kpɛ a du Isma kpɛ a du Isma. N dabili n san yɛla ya ni laɣim n daba ka a zaŋ ti chaŋ n tɔɣima maa sani ka ti ti nya o ka n baŋ ni ŋun namdi beni ka mani ka ti dol o ka a ni dol o shɛm ŋɔ mi ni yula maa a noli ku pali dini n-nyɛ n ku laɣim ba biɛlibu fu bɛ bi pali ni kurigu ni a zaŋ ti chaŋ ka ti ti nya n-tɔɣi ma ka dol o. A mi yi kɔŋ a tab kpee o daa kana ka o mali zuɣusuŋ ka o kandi maa na lu dabisi shɛli ni nam n dunia ka o daa tiri n ninni ka n daa yihi o sulinsi ni ka o yɛn nambɔ zubo ni to nyin mi a yi bi zaŋ ma chaŋ mini n daba ŋɔ ni chɛ ka a baŋ din tula a wumya ya na zaŋ a niŋ muɣisigu puuni ka a niŋgbuŋ ka di bii ka a niŋgbuŋ ka di shee ka a baŋ ni Duuma n-nyɛ ma ni bɔri ni so beni ka o beni ni pun yɛla ya man dunia ŋɔ so bi biɛra so bi kpira so ka yɛlimuɣisirili shɛli o ni mali yɛlimuɣisirili ka ka ti paai ma ka n chɛ ka di mali zaŋ ti chaŋ zaŋ ti chaŋ zaŋ ti chaŋ isima isima zaŋ ti chaŋ isima zaŋ ti chaŋ zaŋ ti chaŋ ti chaŋ ti chaŋ Yaba. N duuma n duuma duuma yɛlima n duuma n duuma yɛlima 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 ti chaŋ yɛlima a ni yɛli shɛm maa zaa n wumya bo amaa ni bɔri ni a baŋ shɛm Naawuni so ni yɛri maa bee duuma so ni dihi tabili maa o bela luɣuli kam luɣuli kam ka o be o bela luɣuli kam kaman bɔŋɔ ka n yɛli maa ni lihimi o ba din pahira a yɛli ni duuma n-nya n dihi tabili kpe a bi gbɛri kpe. N Duuma Naawuni mi bi kpɛri duu ka chɛr o binnamdi. Bɛ sa loma zali dundɔŋ ni n-sa ʒimi ka nya n garita n-kpɛri duu ni a ti dɔni. Man, man Duuma, man baya. N mi Ni Duuma. paɣ shɛli ka n niŋda. Dama n mi ni yɛri Duuma so maa, so bi nyar o. Nimbili pɔri pam ni di nya o. Di zuɣu ka o yɛla ni wa yamkuru wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Daadam yi tɛhira tɛhimi ka wula lala Duuma so ni yɛra maa ni o tɛha di gari a tɛha. Di zuɣu binshɛɣu din zaya ŋɔ maa zaa di zuɣu ka n kana di kan ya bukaata shɛli. Yɛli ka bukaata shɛli n zaŋ ti ya. To din ka bukaata shɛli ni n zaŋ ti chaŋ o sani ka n ti nya o. Din ka n yɛla maa nimbili pɔri pam ni di nya o. So bi nyar o, o ka ŋmahinli, o bi dɔɣi so mi bi dɔɣ o, o ka tɔɣima luɣ shɛli polo. Lala Duuma ka n yɛra maa. Ʒi ŋmari n-nya. Nyama, ŋmami o zuɣu. Ni chɛ ka a baŋ ni yi bɔri ni a beni, a mi beni, a mi kani a ku tooi beni. Gbaai o! Ŋmami o zuɣu! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiŋ din lee beni ka bɛ booni li yɛli ka di zani yili. N Duuma Naawuni, yɛlimaŋli m-bɔŋɔ, a daa di hali ka bɛ gba ti mali bɛ zuɣu duu maa ka di pa ni ti mi duu maa so. Dindee ni pa ni ti mi Duuma so ŋɔ, Duuma so ti ni jɛmdi ŋɔ, Duuma lan ka luɣ shɛli polo m-pahila Naawuni. Playing games with the fresh boy. I be no girl, I'm a hot thing. But all they say my love you in good faith. But why are you playing games? Still playing games with the fresh boy. Uponye panyola, wala ya shakamba mbewu kama mana malanje double game. Bisaabila bɛ o yi gbihi a ʒini o ma ŋun yaa kuli gbihimi ka sahi gbihimi tabili. M ba naa be n suhu ni. M ba alaafee ka ti kana ŋɔ. M ba, n di kana mi ni ti yɛli a ni doo yili maa din nyaŋ ma. Din niŋdi o? Din nyaŋ ma. Ka di lee nyɛla bo n-kani bee bo n-tahili ka di yɛn nyaŋ? N ni yɛn yɛli n nyaŋ ma maa, Mr. Abdullah o na bi yɛli ma amaa o ni niŋdi shɛm maa n-wuhi. Biɛɣu yi ku lan neei ka o yira, o bee n-chɛbisi ma. O bee n-yɛli ma o chani shee o ku yɛn yimi nti ku beni laa hal nti kuna. O mi bee n-yɛla shɛli. Ka dina n-di nyɛli gba. O bi puhiri jiŋli. O bi puhiri jiŋli. O bi puhiri jiŋli. O bi puhiri jiŋli. A ni diri shɛhira shɛli n sani ŋɔ, ti Duuma la Naawuni tooni, a sani tooi ʒini di lala shɛhira. O ni daa laɣiri saha shɛli maa, o daa puhiri jiŋli bee o daa bi puhira? O daa bi puhira. N daa mi la ni kul o na o yɛn taɣimi. A lee yɛn kuli a lee yɛn kul o na ka o taɣi a napaɣa nya a. Maa anabi ʒiɛmani ninvuɣ shɛb daa bela Maka tiŋgbani ni, ka bɛ mini anabi kul mi taba, ka bɛ zaɣisi jiŋli puhibu. Naawuni nabila bɛ daali umma shɛba bɛn nyɛla musulinima ka pa musulinima. O yuli boonila musulimi domi o paɣa ti dɔɣi ka afa ni niŋ suuna ti o bee o ti mali amiliya ka afa ni lo n-ti o. Amaa musulimi ŋun kuli nyɛla ŋun puhiri jiŋli, o yi na m-puhi jiŋli. A ni daa mi ka o bi puhiri jiŋli ka o liɣira saha shɛli maa ka a daa bi saɣiri ka o bɔra, deemi a bia. Deemi o. Naila, a nya a ni kuli kpuɣi napɔŋ buɣa shɛli chim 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 maa, amaa yili polo kiri yina. Amaa napɔŋ buɣa maa ka a kpuɣi maa. A mi nya a yi niŋ foli wɔɣili n-yi yi bisaabila yiŋa. Ma yiŋa ŋɔ paɣaba ku palimi ka viɛla m-mali gbuna. A nya nyin tapalli ŋɔ ni nyɛ tapalli ŋɔ ka mali nyin yɛma ka mali liɣiri ka bi nya do so ŋun yɛn bɔba. A yi bihi yɛn dari yɛligi a liiga buɣiri ka goya sambanni duri ŋɔ sambanni ban na me duri ka a ti ku nya ka niriba me duu zali ka di bi pindi yomyom. Dagɔra m-mali paɣ shɛba ban yi dabba ya ka di pala Naawuni n-yihi ba ka di nyɛ bɛ maŋmaŋ n-yihi bɛ maŋa n-gɔndi di ni din chɛ ka di bi pindi maa. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a. A pala paɣa, paɣ gbinyaɣu, paɣ kpaŋ, paɣ yoli zaa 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 n-nyɛ a. Amaa ninvuɣ yolim shɛli a ni chaŋ ti deei ŋɔ, ka nyin dee yɛn zaŋ li ni a be ma, a yi yi doo maa yiŋa n-yihi a m bihi ni. M pala ŋun saɣi ti a zuŋɔ bee biɛɣuni, domi a ma ku kunami nti wuɣ a bia yino maa m-bahi ka chaŋ ti kuli do so, ka a gba yaa kana la n-chaŋ ti kuli bia saabila ni a yi chaɣ mili kurili paɣ kuli ni chaŋ wuhi gbuna ka di bee yaɣim ata ka gbin yaɣi gbuna maa ka di ka bukaata ka di kuli nyɛla bi gaŋgaŋ ka yi yɛn chɛ n-wuɣ a gbuna piri m-pa moto zuɣu. Man mi yi tama ŋɔ paɣaba zaa yi gbuni. A so yi ti kuli bɔri ni o nya chinchina laa ka o niŋ yiɣisima chɛma man nuu ka a ni chɛma chɛma n-lan je chɛma. Zɔri, ni wuya a ti ku nyɛ kurkurukuru ka a ni tabiri ka di bi yiɣisi maa a bi yooi nyɛ nya kpam beni ihi zuŋɔ maa moto nyɛ di bula to a nyɛ furufurufuru ka di bi yiɣisiri maa to cheekin kpam maa nyɛ nya kpam maa ŋuna kpam din beni la Chaɣ nyɛ nya. Kpam beni. La. Oho. Zɔra. Kɛ tɔɣ bihi ba. Kpɛ maa ka kpam yira. Wula na chɛn fita tia wa. Zɔri. Yɛtɔɣa bɔhi ba. A ka alaafee ŋɔ. A bi bɔri ni moto maa yiɣisi? N bɔra, n bɔra. Ka a bɔri ka niŋ ni ka a ʒe gɔnniŋ la ni wula? Bɛ wula bin kɔbili m-ba. A zaŋ a moto kurili na ka di zaŋ yaɣa ka di lan yiɣisi ka a ka. Afa, di ti chaɣi mi na mali taba. Wula? A mali yam? M pa suɣila wula? Wula ka a zaŋ a moto na ti di zaɣ yaɣi ka mi yiɣisi ta ka a gba ʒiya ŋmani di nyiri fɔɣu ka bɛ yɛn yɛla ka a ʒiya mali pahi suɣila? Ya ŋɔ ka a mi. Wula? A bali pam. Eh? Ka biɛla a bali pam. Naawuni zuɣu. Zɔri di chaɣ bi nyam mina kpe. A bi mi bi di wula jɛrilim lee ba. Naawuni zuɣu a bali pam. Eh? O na a bali pam. Ŋɔ ya. Naawuni zuɣu n di bɔrila biɛhigu kaman mina sunsuuni. Ka daa bɔri biɛhigu mina sunsuuni a niŋ ni mam la. Bɛ wula jɛrilim ba. Afa, bo jɛrilim ka a ʒiya yɛri ma ŋɔ? Eh? A ka yambo? N di bɔri ni kaman m mini a di ku beni kaman doo mini paɣa sunsuuni, doo mini paɣa kaman bɛ ni kuli be shɛm. Di zuɣu a nya ma, binshɛɣukam ka a yi bɔra, man ni tooi ku niŋ ti a, ti ni ku ʒiya ŋɔ. Di zuɣu n di bi bɔri ni n di di a saha pam, a ku saɣi ti ma ka bɛ ku bahi n gba n kpɛma bihi ŋɔ maa zuɣu. A gba ka di niŋ a ka ku chɛ ka ka bo binshɛɣu zaŋ ti a. N niŋ ma bo? N niŋ ma bo? Ah, n di bana baŋ ti ni niŋ shɛli a gba. Puŋɔ m baŋ a nyɛ ninvuɣ so. Naawuni zuɣu yi ni nyabiri tab nyiri varinima. Tamɛ ka ti wum ni li. Ka pala ka wula zani ka yɛli ka a nyɛ ti ni yi ŋɔ, Naawuni zuɣu di ku tooi kpɛna yi ŋɔ. Ko guli ma kpe ka n kana. Yi ni be tiŋ puuni n-nyabiri dabba nyiri varinima, m baŋ a nyɛ ninvuɣ so ku ʒiya ka n kana. Nyini pumpɔŋɔ marafa n-ka n sani, marafa kuɣibu ka n kuni maa. N liri a ni paɣ zuɣu ni bi nya n kuɣa, shee je nyama. Ka wula ka di ti biɛŋ ŋɔ ka a zaya lala? N naa na pun zaŋ. Ka a yuli? Naawuni a ŋmanila so daa ti chirigi afa so mɔɣu ni. A mini o ŋmani taba pam. Masa, zani maa. Bro. Masa. Ti ŋɔ valimi yaɣi o namba zuɣu maa, tima valibu saha. Wula ka wula ka yi ti mɔri mɔri ʒiya la bole ni Bana ya. A zuɣu ka ti ʒiya ŋɔ. N zuɣu bɔ ka n niŋ? Bana ya. M biɛli ni ʒiya m biɛli bi puhiri jiŋli. Ti mi ni duu maa di ŋmanila nyin chɛ ka o puhiri jiŋli. Kaman wula? M paɣa lala, a ku mi a mini o m-be duu, a ku mi a ni yɛn yɛl o shɛm ka o niŋ tuuba m-pa pili jiŋli maa puhibu. Ka ti di fɔhi duu ni ni a yɛl o, ka a ti bi yɛl o ŋɔ maa, ti ni ban lu bihi ni ŋuna, bia ni ŋuna. Ti ku tooi yɛl o, ti ku tooi di o jiŋli fiila. Bɔzuɣu? Ah, amaa o mi ni ti yɛl o o ni bu ti zaŋ kpa di polo. Yi ti ni yɛl o ka o bunya, ka di nyɛla mani n-simsi ni n ni tooi yɛl o boo? Mani n-ni tooi yɛl o, domi man yaɣila buri boo? Eh, n gba ku tooi yɛl o yɛlimaŋli. N ku zɔri binshɛli shɛli ka yi ni iin ni yi ku tooi yɛl o yɛlimaŋli maa, din ka n gba zɔri ka ʒiya maa, man yaɣila buri. Bɔ ni ka yi bi yɛli m ba mini m ma ni bɛ yɛl o ka o buɣi jiŋli? M pa shɛli yi yɛli m ba mini m ma, ba ŋuna o ku tooi bu ba. Amaa ma ŋuna yi yɛli ma ŋɔ maa, n gba ka niŋdi li, n gba zɔrila buri o ni tooi bu ma. O, hmm, di nyɛla a ŋun yaa. Masta, di miya suhu niŋ ya eh, suhupiɛlli. M paɣa Naila, ti ni yɛri maa yaa, din chɛ ka ti yɛri maa, ti wumdi ka afa ni yɛra, Naa bi puhiri jiŋli ka ti kpi, naa yɛn kpɛla buɣim ni bee ka laa? Ka di shiri ni ka ti ti kpi, ka a kpe alijanda, ka m bia kpe buɣim ni. Alijanda ni ŋun yɛn nyɛ a yidana. A bi wum afanim ni yɛri maa, Dindee niŋ ka n kpi ka o kpi, ka o kpe buɣim ni, ka m mi kpe alijanda. Ma afanim yɛli, Ni a yi kpe alijanda ka a yi dan kpe buɣim ni, bɛ yɛn zaŋ a m-pahi ti daana paɣiba maa ni. N yi dan yi kpe buɣim ni ka man kpe alijanda, bɛ ni zaŋ ma pahi ti daana paɣiba maa ni. N ni nyɛ bɛ zuɣu ŋun yaa, pahiya suɣilo ka n niŋ suhupiɛlli, man di mi la binshɛɣu n-niŋ. Assalamu alaikum. Coordinator. Timasim. Na. Na. Ya lafi. Eh. Bia ŋɔ zuɣu ka n dee ka kana maa. Eh, Naila zuɣu ka n kana maa. Eh, na. A mini o doo yili maa bi mahi o. Ya a mini o doo yili maa bi mahi o. O di bi mahi o. A bela o doo maa yiŋa. Ka o yɛn zaŋ o nyɛvili n-zo n-tiligi ka a yɛli ni o kuli kpahim be nimaani bee ka laa ka a yɛl o? Di niŋ kamata. Ninkurigu nya di niŋ kamata lala. Kuri kpalimi nimaani n-kpibi o. Ŋɔya, ni yi kpuɣi o paɣa, nyin yɛn wuhi o o ni yɛn niŋ o paɣa maa shɛm. Ɛɛn, di mali ti paai di ni mali ti chaŋ paai luɣ shɛli polo, ka di bi chani viɛnyɛliŋga, di tu ni a wuh o. Zuŋɔ bihi maa ni kpuɣi bɛ paɣiba maa n-niŋdi paɣiba maa duu mi like gooti ŋɔ maa, a tooi kari ba? N kari ba, yiŋnim n-nyɛ ba. Kari a bia maa ŋuna. Ŋumbɔŋɔ maa n yaaŋa m-bala. A yaaŋa bia. Ye n yaaŋa m-bala. A mi bia bee ka lala? Laa n-nyɛ li. To n ku chɛ ka o kpi yili maa ni. Ti ni daa yɛn tooi ti ni daa yɛn zaŋ bia maa ti doo maa ma yi bia. Wa pam ma yili bia. Amaa bia maa ma n nyɛla n bɔmbɔ kam bia. N yaaŋa m-bala. N ni tooi zabi o zuɣu. A yi ka hankali ma m mali hankali. N ku chɛ bia maa ni o ti kpi yili maa ni. A bi mi a piligu ka mi bi mi a bahigu. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa. M mi m piligu. Yaɣa pili. Ka mi m bahigu. Yaɣa pili. Ka mi ni yi shɛli na. Yaɣa yina. Ŋuni. Yaɣa yina. Ŋuni. Nyini. A liri ma bee? Man bi lira. A liri ma Man bi bee? lira. A piligu di paai m bi mila a piligu. M mi ka a pilila Gukpɛɣu tuwa. Gukpɛɣu tuu maa mi bi lahi mi a dama naa daa bilimi. A ni daa ku yiɣisi na nyɛ nachimbili polli daa daa bilimi. Di paai m bi mi mi. Di zuɣu ka n daa bi mi a piligu maa. O ku be yili maa ni. N di bɔri ni a baŋ shɛm m-bala. O ku be nimaani. To cham ti yihi o yili maa ni na nti zaŋ o ʒili yili ŋɔ. Yi daŋya, man ŋuna n-daa pun ba, man ŋuna a nyɛ paɣa yaa, paɣa ŋun dee ti ku mali napɔŋ muna, napɔŋ wubi ma paɣa jaɣili, jaɣimilo zuliya, jaɣimilo, nyama, yi daŋ zaa paɣaba nyɛla jaɣimiliti, paɣa ŋuni n-ku dɔɣi bihi ata doo yili. Ma di zuɣu ka yi daŋ maa paɣaba maa, man daa bi mi ka kpuɣ o ka o kuna. N ti dɔɣi bi gaŋ maa ni o zaŋ n sa nyin ku gari tiŋkam ka a sa ti gaŋ ka chana bɛ bɔ? Yi daŋ maa m bahiri yoli chani maa, yi yuli n yɛn kpi ka yi maŋmaŋa ka a nya a bia maa, a nya zuŋɔ o pala paɣa. Ku lira maa n lira ba lɔɣu, ba lɔɣu ni ku yɔ wo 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 la ka lira maa di pa n lira ni zala a kahi n kali a gba kahi n kali ka kahi n kali bin kɔbigu nya ŋuni nyini ŋuni nyini ai A nya a ni yɛri ka n fɔŋɔ maa. Din ka a yɛn niŋ. A nyɛvili ka n ni. Ya din ka a yɛn niŋ. A mi binshɛɣu din nyɛ ma tum ti pili n ni hali ku malila ni zuŋɔ cham ti bɔhi Saɣidana Naa Zibilim ka o tɔɣi a binshɛɣu din nyɛ ma. M bɔhi Saɣidana Naa Andani ka o tɔɣi a binshɛɣu din nyɛ ma ka bɔhi Saɣidana Naa Yaakubu. Chɛli chɛli. Saɣidana Naa Yaakubu ka o tɔɣi a binshɛɣu din nyɛ ma. Chɛli tangaasi nya ka binshɛɣu nya. A mi bini booni ma binshɛɣu kɔrinɛta maa. Bɔbɔ kɔrinɛta. A mi binshɛɣu bini booni ma kɔrinɛta. Bɔbɔ kɔrinɛta. Tamali ni daa du ʒini pala zuɣu ka yaa ni ku yaɣi pala maa zuɣu kom nyɛ ti chaŋ ti yaɣi ba pala maa zuɣu to kuli maa yiŋa kuli maa yiŋa ni yɛla ka a yi bi kuli a yiŋa ka n ti yɛn ka n daa n zaŋ ti paai n ta ka a bi kuli a yiŋa a mi ni a ni to chiri n chɛɣila yaa yi bi kuli a yiŋa a ni to chiri yiɣi kuli a yiŋa yiɣi ma bin ŋun lihiri ka kpalaŋ kɔhi ŋɔ yiɣi gba chɛ n gari o bɔɣu shɛli ka laafiri la Ka lihiri ka ŋun pɔmpiri bee ŋuni mɔri. Condemn. Eh, condemn. You call me condemn. Yes. Ah, You are condemn. Mani. Nyini. Ama mi bin booni binshɛɣu condemn bɛ. Mi. Ta chama. Chama. Ka chaŋ. Bin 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 ŋun gba chɛ ʒɛri filisim maa. Ta chama tuhi zaa baa di di tuhi ka tuwa maa. To a mi a bi a yaɣa do ni buwa. Kuna man ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. Wan yi yili maa. A lan yɛli a ni buwa. N di zɔrila a pubu ka a zaŋla a karimbaani maa m-be kpe o kula n-yɛli ni o kura ka m bua. Man yi ku tooi bua m ma sama tiŋ gba. Kula n-yɛli ni o kura yee ka m gbaai ka m bua. Maa yiŋ ka n kana. Ɛɛn yaɣi n yiŋa. Ka a ti nyɛri ma karimbaani binshɛɣu. Ɛɛn ka a yɛn niŋ binshɛɣu nyin niŋ. To zaŋ ma bahi. N niŋ. Yaa zaŋ ma bahi. Man niŋ heera fiɛbi tiŋgbani ni. To chɛ ma. Chɛma n di ku chɛ ka o yɛli yɛltɔɣa shɛli kpɛ ŋɔ o yi daŋni man mila tamali ŋɔ ninvuɣu shɛba n mi gukpɛɣu tuu niriba di chɛ ka yɛn yɛn kuli n gbe gukpɛɣu tuwa hali ka dunia ti yiɣisi nyin yi chaŋ ti dɔɣi bipuɣimbila ka chɛ ka o ʒe chibi o ʒee kpaa ka o kuli doo n daan ka a yo o chaŋ ti taɣi kuli doo n mila yi yili shɛŋa leefia piipii ʒi yi yinsi paɣa yi kuli doo afa shɛba ban gba lɔrila amiliya nim maa m-pa afa nima bɛ lɔri amiliya pala amiliya zuɣu Yi ŋɔ ti mila amiliya niŋ o amaa afa so na ʒin chaŋ ni o ti larigi amiliya. Yi nimbili yɛn nya ka yɛn afa nya. Chɛm ŋmaŋ ŋun lihiri ka mini ka mini ka mini ka durɔrɔ ŋɔ. N di bɔrila biɛhigu kamani mini a sunsuuni n di bɔri ni kamani m mini a di ku beni kamani doo mini paɣa sunsuuni doo mini paɣa kamani bɛ ni kuli be shɛm di zuɣu yaa a nya ma binshɛɣu kam ka a yi bɔra man ni tooi ku niŋ ti a ti ni ku ʒiya ŋɔ. N niŋ ma bɔ? N niŋ ma bɔ? N dee pa naan baŋ ti ni niŋ shɛm. Puŋɔ m-baŋ a nyɛ ninvuɣ so. Naawuni zuɣu yi ni nyabiri tab nyiri varinima, tami ka ti wum ni li. Zɔri, kuya ka n daa yɛra. Dagbaŋ mi ni tuɣibu kuura, amaa di gbaari tiŋgbani. A ni tooi goli ma ŋun bɔŋɔ nyɛ vaɣani. Wula ka n daa pun yɛla? Sa marafa n daa kan sani din daa ka n bi kuwa a ni ha. Ka so yɛn yɛla ni niŋ kuwa. Oi, afa, Naawuni zuɣu so ka n zaŋ a ti ma. Di ŋmɛri ka n ŋmɛ a maa. Naawuni zuɣu afa so n daa nyɛ ma puu soli. N daa ya puni kunna. Ni di saɣi ka ŋun di n-nyɛ bi nyiri vaɣu ni ka ti ma liɣiri, ka marafa ka n sani, ka n yi o yɛn ni gbaai ka o. Naawuni zuɣu m ma ni ku nya a maa, n yi ŋɔ, n yɛn ya nyini ŋun baa. Ka a mi a yi naan gbaag o bee ka laa? Zuɣu n suɣir o. So, so ka a zaŋ ma ti ka ka bu ma bu shɛli. Naawuni zuɣu so ka n zaŋ a ti. A ku tooi zaŋ ma ti so.